Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 10, karian 16 khou rui 23. Rairiu guang nimei. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Zauclo, ai rui nangniw ta angiw pang khou lauziu ta ndiuloumei kumcna ndiulou tuang the. Kumpui zaeng rui, nangniw nrui kum, ntak ravgou khatni akhouhna kum kakhuay makmei sw o. Nangniw ramh thay o. Kalam thu kaniw rui nangniw ta peikai guay khou tiilou puni khatni kaniw tuang synagogue guay khou katham puni. Azaeng khou rui nangniw ta guang khin nunc khatni guang nunc hu khou zay guang puni. Mi tei rui kaniw khou le Zentelmei nunc khou ndauhlou khang e. Kaniw rui nangniw ta tiipat pwkhou tabui la sa nina cho twna lungc gay bam riu, kalam thu nangniw tabui sa nina cho twmei mi ganv khou tei nangniw khou tiilou puni. Hei zaeng rui lat sa nimei tei nangniw hamh e, tiki nangniw Pu tuang Bumaengh tei rui nangniw khou salou tuang e. Chana rui kachana ta khatni pu rui kanac ta thei khang rav sina tiipat puni. Nac nunc rui kapui kapu ruc khou nuh mak thauna swluai swtiat puni. Kumna meic kapumc rui azanc zaeng khou rui nangniw ta karaeng puni, kum khwan sini katuan nganvna khaeng ngampuimei ta tei kalou puni. Nangniw ta kaidai akhat khou rui rey kasipui the, baihmei kaidai khat thangc pak ta ro. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, Meic Nac Mpouh guang makmei hu khou nangniw Israel tuang kaidai guay khou talik ngam ni tu hamh e. Ziap akhat hei kata nchamloumeipu ruc khou hamh e. Bangc tei ni kakaipouc ruc khou hamh e. Ziap akhat tei rui katuang dinhpouc ta, khatni bangc akhat tei rui kakaipouc lev nchamhmei thei biu the. Kaniw rui kakaipouc ta Beelzebul kaw e thei, kakaikhun khou bammei guay ta adih kamv sihakna kaw puni tha. Mi Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Azanc zaeng khou rui nangniw ta meic guayna rui karaeng puni, kum khwan sini katuan nganvna khaeng ngampuimei ta tei kalou puni. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei achai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap guay ta tei ndiu pat kanmei lam khou khatni ndiulou nimei lam khou tei kamei rui salou kan e. Heikiu thu, kaniw guay ta tei angiw pang khou lauziu ta ndiulou kumna ndiulou puni the. Kummei zaeng khou ruina kaniw guay tei nrui kum ntak ra khang e, khatni akhouhna kumna kakhuay makmei kumna sw khang e. Kumna missionary akhat sw ti thu ramh thayna bam ni nai e. Kummei zaeng rui Jisu Khrista ruina salou e, kathei laymei kaguay tei hei, khatni kazanc sanmei kaguay tei hei, reyriumei guang puni the. Peikai khou, heikumhmei thei, guang nunc hu khou, kummei thei mei dai daimei hu khou zay guangna, khatni kangkai khou nganvna lang lou puni. Heikummei zaeng khou ruina nangniw ntak rangna bam khang e. Zentelmei nunc hu khou, Rav ta lwm makmei hu khou, Jisu Khrista ta thay makmei hu khou nganvna nang ta zayna reyriu puni. Kum khwan sini katuan nganvna khaeng ngampuimei tei sangaymei e, kalou puni, sa e. Kumna aniu ta ni lungc gay mak khang salou e. Tabui cho tiki, heikummei reyriumei ganv guangmei ganv khou, nchanmei guangmei ganv khou, Ravguangc tuang Bumaengh ruina aniu khou san nimei lat tei katiulou puni twna salou e. Aniu khou hei ryanramei, tinduangmei, rey kasimei guang puni. Tabui zaeng khou rui ki, Jisu Khrista nchumhmeipu thei lay pui zaeng khou ruina, aniu khang hei ryanramei dam guang makna nuh mak ge. Khristian akhat sw thei ryanramei dam guang puni. Heikummei zaeng khou ruina aniu ta ni Khristian twna kawloumei hei, aniu tei hei ndiulou tuang the. Kaziap nunc, latdiutatmei nunc ta ndiulou kumna aniu ta ni ndiulou e. aniu kaigey kainingmei khou, taanv taanc chammei kaguay khou, akhatni aniu ruina zauc thay zauc how makmei bam khou aniu ta ni ndiulou e. Heikummei zaeng ruina aniu ta ndiuloumei bam khou tei danger, katuak katitmei, rai riumei, pat bam khou ni nuh e, nai bam khou ni nuh e. Heikummei zaeng khou ruina aniu ramh thay khang nai e. Kum khwan sini, kummei rai riumei guang bi kan khou hei, aniu ruina thaylou khang aniu rana hamh mak ge. Bumaengh Nthanmei rui, Ravguangc tuang baanchara rui aniu ta zaylouna gaeklou bam e twmei ta ningtow khou. Kummei zaeng khou ruina Khristian sw ni Jisu Khrista thei lay ni tu ti thu, aniu rui thaylou khang e, katuak katitmei rai riumei guang puni. Kum khwan sini, aniu lung tangkhin bam khang hamh mak ge. Tabui cho tiki Jisu Khrista ta ni heikumna rai kan tuang e, aniu ta ni raimei khatni katuak katitmei tiguang puni de, tiguang puni twmei tei aniu ruina chandan bam khang the. Aniu ruina gospel tuang value kagun kaga lungc pat khang twna karamhmei ganv khou hei, aniu khou tun tin, tinduangmei katuak katitmei guang puni twmei tei suai dan mak khe. Gospel tuang value hei nzianmei, chuzaenghmei, neihla zaenggaymei, niam thaymei, liu kaimei, khat khat tang khang ga karimei, khatni baandaihna tiipatmei, karana khang machun makmei, ramh naimei kaguay Ravguangc khang tiipatmei twmei hei e. Tiki mbaanv ruina Ravguangc tuang value, Ravguangc tuang kagun kaga ta akhang bammei twmei hei, mbaanv tuang kiu, zauczih karaengmei, khum khangmei, lungpuam zauczing, liantimei, akhatni mbaanv chwn khouna tat bammei, hamei thei, ganv khat ta zauczih karaengna, karana khang, karana khang twna taanc bammei, hamei thei, zeimu zeihaeng kaina, lungpuam zauczing khou ruina zei kaina bammei, heikumhmei hei mbaanv tuang e. Kumna mbaanv ruina Ravguangc gospel tuang value tei hei ngam bam khou ni, ngam bammei kumna aniu rui how e. Kum bam khwan sini gospel tuang value, gospel tuang kaba guay ti tei thu, kagun kaga guay ti tei ngam mak ge. Tabui zaeng khou rui ni Poubauhmei Jisu Khrista ruina salou e. Lung gay riu, lungning dai u, tabui cho tiki ai rui mbaanv ta ngam the, twna John tuang gaychamv khou aniu ruina pa tow e. Aniu Khristian akhat sw ti thu aniu ramh thayna bam khang the, tabui zaeng rui kamang liangpui ruina ruanna, ganv khat ta tu khang zauc bammei kumna aniu ta ni zauc bam tuang e, sw kasi bam tuang, sw kasi khang bam tuang e, aniu ta karaengmei padikna nai bam tuang e. Heikummei zaeng rui aniu tat nimei chaeng hei challenge, challenge nai mpeyna, kumna danger ni mpeyna nai, kumna aniu lungning daina, bauna, Khrista rui zayloumei chaeng khou aniu ni tat nina de, tabui cho tiki Ravguangc khang thu ngam mak tuang mak ge. Ravguangc khang aniu ruina taanv patna, ryanra ryanriuna akhaenglou e the, aniu khang swan nai e twmei tei kaipouc rui rianlou e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui bauhmei lungning, nchumhmei taanv taanv khang, nchumhmei khou khatni chuzaenghmei khou lungning guna Ravguangc tuang gospel tuang value gaymei tei, kagun kaga tei aniu panty khou, aniu lungning khou, aniu pumc khou, aniu kaikhunc khou, aniu nam khou lungc pat ngam khang nkhavlou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.